Kohora along PWD Public Work Department asai hem hemban pamandet. PGR VGR aputhak Angtong Ingti Kathar atum dharna dobom ahut police atum nep ingnang pondet. International Women Day arni Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen pini amethang asai hem along ketalon pon. PGR VGR aputhak Angtong Ingti Kathar atum dharna dobom ahut police atum nep ingnang pondet. Pini niphai 8 arni adap apor along pen Diphu Council adonri along Angtong Ingti Kathar atum PGR VGR alongle along eviction vek nangji pu kachesong bom ahut lapen Sarthe Phangcho alongle along keche kebe aso atum aphan eviction vek nangji pu dharna dobom ahutsi police atum abang menmen vangpakpak ajok Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum pen nep ingnang poncheksi thana along an pondetlo. Lapen pherangke atum ta thana along an paledunsi ahok alam karjudunji aphan damlo. Bonsitame pherangke atum aphan ta thana along an arlo palut longledetlo. Tangte pherangke atum jongdam longle arju longledet pulote pherangke atum kopisi ale doji? Tangte Indian Constitution along ketok freedom of speech pu ketok jongkok tangdet ta palut dam longledet. Diphu pen nelitum apherangke Rustom Hanse nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Labang ke itum Karbi Anglong rat det ta itum ke chini-etlo. Kedamtang arni ilitum dak Phelangpi Kheroni along ilitum a-Karbi atum aphan theng-ak-det. Laso theng-ak-det pen abang ke itum party dhormo keduk keplang chepatinte pin pensi dak Phelangpi la tovarpi along itum kadokave ingni thipsi chesonglo. Halabangso kachesong arni rat det ta thekpronglo. Amarsing Tisso akehai lapen Dorsing Ronghang akehai, alanglitum CEM Tuliram Ronghang alam toi pensi haladak rat athengno vanglo. Lapen haladak rat athengno amatsi Amarsing Tisso akehai ta jailo. Ingkoi arni ke ilitum chingvai nang lapen non Therepo chiklo March 7 arni atumilo, labangso arni ke Sarthe Phangcho alongle along pen hala Paramananda Bhagat lapen Chauhan atum dak longle kacherai thip abang ke lake dak pen tharlepo mate eviction klempo pusi haladaksi chechak tekanglo. Tangte atumi an ke eviction ta ave, thang ta ave. Te kopi aphansi rat aphan kachobai nangponte? Rat aphan kopilo langplot kente lake? Lupik. Itum ke monit kali, marat mari, marat maring apisa saise mane itum kente lake. Manpeng ave mane itum ke hadak ke. Hadak rat aphan kethan kemum pon, keja pon ke itum kadokavelo. Ante hala netum rat aphan kethan alam chak ke kopilo nde lake? Kopilo nde netum rat aphan kethak pu kente? Lasi pini EM Amarsing Tisso, CEM Tuliram Ronghang atum non nangbarsi rat aphan chethan nangpo non. Pi apotlo eviction klem kita kente? Lapen eviction jongsi klem un-e pulotangte kopilo rat aphan chongthui nangpo, chobai nangpo kente? Klem un-e, dam un-e, klem thekthelo pulotangte halaso arnisi chethan dak nangji le. Thekthe pulotangte, lapen thekthe pulote arpulong iniri neli puji pu abang ke. Neli ta laso arpulong inine jongsi thekthe pulotangte. Akaprek choklem noi, business choklem noi, sai tiki noi, akaprek kaprek klem noi. Seta laso council anghoi jongsi ingni pulotangte rat aphan akemang lapen alam chak abang chepapleng thek nangji. Lasi pini tuve ajo netum birta longlo, Phangcho hem along abang ke Amarsing Tisso akehai ke komane komane aphan dak toisi kapamanghu dam. Hala komane Dera hem alongle ta pini case klembomlo, mo halaso Dera hem alongle pen pensi eviction klem rap pen nang mo aphi klem nang. Anke dothulang, non abang ke election aporlo, code of conduct alam nanglepo, police army longlelo, non abang ke klem un-elo mo aphi matiklo. Lake kopilo lake? Kachongthui kalilang mantha lake. Lasi ha kachesong kecheng ahut ta itum chethanlo. Kachesong ke sok pu name ason, elomso pu chinghi phrong phrong mat met chok abang kalidet nangji. Pini thengmi theng nangji. Lamchak atenglo, March 7 arni eviction klemji pulo, inghonglo, klemkledetlo, chesong phedang ponnon. Lasi pini nangbarnoi, pini dak itum party chipupepin pen, asong chipupepin pen, adhormo chipupepin pen, keduk keplang chipupepin pen, pini nangbarnoi. Rat aphan kachongthui atum aphan ke lake, neli kali jok dali, bang jok abangphu le chobai sita itum langding nanglo lake. Itum kroi nanglo. Lasi pini song kedo-an pen jongjong kedo-an pini dak laso kachesong aklam along vangsi ilitum la non dak komatma nangkachongthui atum aphan itum ke pini terek nangpo lake. Lahelo itum chesonglo. Lahelo. এই অঞ্চলত যিটো PGR, VGR মাটিৰ পৰা ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি দাবী উঠাইছিলে। এই আমি তাতে ৰোড ব্লকেড কৰিছিলোঁ। সেই সময়ত আমাৰ MLA ডাঙৰীয়া দৰসিং ৰংহাং আৰু EM ডাঙৰীয়া অমৰসিং টিছো দেৱে তাত আহিছিলে। তেখেত ক'লে যে CEM প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে আমাৰ EM Amarsing টিছো, CEM ডাইৰেকশ্যনত। সেইকাৰণে আজি আমি ইয়াত আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, আমি প্ৰটেষ্ট কৰিছোঁ আৰু আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ EM Amarsing টিছোৱে মিছা কথা কৈছে ৰাইজক, আমাক বিট্ৰে কৰিছে। তো আজি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, যেতিয়ালৈকে ফাংচৰ ডাঙৰীয়া মাটিৰ পৰা যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যন নহয়, আমি ইয়াতে আমি প্ৰটেষ্ট কৰি থাকিম। আৰু যেতিয়ালৈকে PGR, VGR মাটিৰ পৰা ইভিকশ্যনৰ বিষয়ে ট্ৰান্সপেৰেণ্টলি ৰাইজক জনাব লাগিব যে এতিয়া কোনটো পদক্ষেপ এটা লৈ আছে, কি কৰি আছে, সেইটো ট্ৰান্সপেৰেণ্টলি ৰাইজক জনাব লাগিব। নহ'লে আমি ইয়াৰ পৰা আমি নুঠো, আমি প্ৰটেষ্ট কৰি থাকিম। সেইটোৱে। Kohora along PWD Public Work Department asai hem hemban pamandet. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora along Public Work Department mate thihek pen PWD asai hem along achokomar atum kachevangve mate kachedodedet ajok hemban pamandet lapen labangso asai hem along meklangno otlangno kangrui kangkrang atumsi ajo apor lote plengse titi pusi Joysing Thangcho pen pherangke atum along nangthandun. Labangso PWD asai hem along arni dingklui pen sitame dak kedo kehon abangphu mate chowkidar sitame chedode lapen achokomar atum sitame ahut pen vangpo nangchelangrai chot titi pusi nangthandun. Lapen non amat tongsekot pen ladak kedo achokomar atum labangso PWD asai hem along chedo nangji pusi PWD a-department atum aphan sodak pen pachinilo pusi pherangke atum along nangningjedun. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Laso alam ke derthu chatlo pusi neli puji, nelitum abangke isi langdun loilo, complain ta dolo, athe nelitum ethnic athengno pina. Kalang. Athe nelitum lapu front anat ke security atum do ta gate ansi do kechot. Eta arni kangsam ingting rim apor lote lasonsi thekdun longlo, ot kelangno atum. Ladak athe adim abang safety. Latum hem luruplo pulote lapu tovar kachehelat lapen lapu vang ma vangve ma lapen monit lut meme adim ili dak. Office mati. Kalang. Lasi arlo nanglitum ta theklonglo. Arlo je la-ansi kopi tok son mathalo ne. Je paleng lapen tusop kadokave ta hala chowkidar atum abang chibi amonit atum abang dodedet. Adim ke free lo anke. Ajo hor kejun atum, ot langno atum. Lasi atum iningvelo manta laso ghotona do pusi nelitum pada birta longlo. Kalang. Lahi nanglitum nanghumrilo, mepik alamlo niki nangtum hai chorolo. Lasi jasemet ta abangke lake PWD department atum chelangvek nangji pulo, chowkidar bahini do. Chowkidar bahini do, utam tum scooty pen vangpo, ako chedam thujui. Lasonsi neli rat atum thekdun long he. Ladak kechedode abang ke pin an arni dinglo ke di. Chedode pinlo lake. Chedode pinlo. Dak eni pu bainong chen chocholo ke di dak. Bainong chen chocholo. Kalang di. Tangte la PWD atum aphan ke nanglitum la rat pen public hoi pen nanglitum kopi pu ingtung ante laso department atum aphan. La tongsekot pen alangtum chowkidar abang dak permanent pado nangpo la-an avelo. Lalo pulote ahem ta ingthirpo lapen ot langnoi choklemdun tame dak luthai helo vangvelo mati. Kalang. Lasi labang ako adim ta chelang mesen bon non ke adim arlo kalang anta hijim meme lapen pune therak meme ason. Kalang. Hor abong pen danglok, cigarette pen danglok ladak. Lapen hala paver hokchu hai ke langno dak lahai ke. Isi office ahem pulote. Isi office ahem pulote. Kalang. To, choro-iklo, nangli men chethan-ik tha? Neli men Joysing Phangcho. Kalang. To, choro-iklo te. International Women Day arni Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen pini amethang asai hem along ketalon pon. Lakha 25 Nilip keparlo Chokihola Karbi Anglong Women Justice Forum asai hem along International Women Day arni pachetongdunsi pemandun. Lapen labangso amei along aluhi aman kedo Miss Meji Ingtipi lapen Chokihola Police OC sitame chetongdun pen mei along ardi pidun. Lapen inglong anatthu pen sita so-arlo atum tame ongdung pen chetongdunsi mei ardi pidunlo. Lapen mei along so-arlo atum kopuson pensi hem rit kachobocheji ma alam haihui chethan chimung pon pen mei along jumesen jumesen alam chethan ponsi so-arlo atum an aning chepathe seroi pon. Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Pini dak Chokihola along Karbi Anglong Women's Justice Forum ahin pen kebipon International Women's Day katalon along kachetongdun long apot ning arongpik. Lapen Women's Day pulo tangte so-arlo atum aphan kapanong arni. Lasi labangso arni kopi athesi kebiponlo, katalonponlo pulo tangte lake kalanglo. Sopinso pen so-arlo atum angbong aphrang phrang mate angbong along kebipon mate kethakpon, ketheklonglok pen apotsi labangso arni kebipon pule pudet ta chok. Lasi labangso katalon ke ningkan 1850 apamo heta ningjeponlo. Halabangso ningkan pensi kebipon katalonpon, lasi pini arni anta ilitum aningkanvang ta katalondun. Lapen pini arni itum labangso katalondun ke ining arong along itum kacharlipon nangji adim ta do-olang pusi itum jasemet kachethanpon. Itum so-arlo atum ejakong do, lapen jasemet Karbi ahamphang ke so-arlo lapen sopinso aphan kethakpon lapuson keprek lapu theklongdunde pusi neli ke thekdamlo. Komatne ahem along kopine keklempon lake nelitum chinidunde. Sitame Karbi akhei lapen ahamphang along ke so-arlo atum aphan ta adim aklong pek pame. Lasi labangso adim aklong kepek pame along ilitum kadokave sitame ining arong pen la kadokave akam asai angdeng sitame klempon pamelonang, kengkam chejordunlonang, lapen itum so-arlo atum abang jasemet kethirthip di ahamphang kapamanpon thekji aphan ilitum aphan labangso ajakong kepi along ilitum sitame thirthip pen kengkam chejordunlonang pusi ilitum chethanponlo. Lapen ehem pen kechenglo, angtan sitame itum keklem kedam sitame mesen, isu isu aphan sitame a-ove ove aphan kemesenji aphansi nelitum kachethanpon, jasemet lahelo pini ke ilitum kachingrumpon. Lapen laso kachingrum along jasemet equality lapen equity. Equality lapen equity pulo tangte sopinso lapen so-arlo along thang kachethak keprek avepin pen labangso adim aklong sitame itum kaike aphan sitame kengkam chejorpon rappetlonang pusi nelitum labangso amei pen sitame puthot pachiniponthulo. Lapen Karbi Anglong Women's Justice Forum pen labangso ajai mek puthot kebiponthu ason thakthaksi kaprek kaprek asong atum ta pini arni labangso arni katalonpon do. Lasi la kadokave katalonpon rappet along abangphutin aphan sitame ning aklong pensi kachoro pen puthot itum klem rappetlonang, so-arlo atum an sitame eklai vet pen itum paphrangponlonang, akeme kopima lale itum hamphang ehemtun aphan sitame itum kengkam chejorponlonang pusi neli puthot choningriponthulo, chorolo, kardom. Lalo, pini dak kechengsi Bokajan District Committee along nelitum labangso Women Day ketalondunji aphansi ladak methang asai hem alongsi laso amei biponlo. Lasi labangso amei along nelitum mei dotit ahut nelitum along chingki chethanponlo, Diphu pen Central Committee pen sitame nelitum kachinghon baideo atum ta vanglo, lapen jasemet Karbi Anglong Govt College professor setame nelitum along labangso amei along nangchetongdunsi nelitum aphan ardi nangpidunlo, lapen so-arlo atum keklem kedam nangji mate kengkam kachejor nangji la kadokave aphuthak setame alangli pen jumesen alam nelitum aphan nethanponsi nelitum ta labangso amei along arjudunlo lapen chingki chethandun longlo. Rong Daplang lapen Borlongso Teron arong Terang arong pen chinglok nelitum tovar kememe lapen nelitum motor gari kesiksa setame ilitum so-arlo asong pangtangpon nang, ining karong chipi arni pulo nelitum ning arong pen nelitum inglong ahavar atum setame nelitum nanglitum alanglitum along so-arlo asong along nangchetongdun pini apor ke nelitum nening karong si kedo lapen ke aphrang kemesenji aphan ansose moning monit seta laso aketalon along nelitum nangchetongdun thekji aphan nanglitum kadokave aphan setame nelitum choro pilo. Anvetlo nelitum. Kevang ke keng pen vang ma gari pen vang? Nelitum gari pen setame tovar ahok ave lapen ke tovar meme. Lahai kephere ta kedo. Mane nelitum heloving ajakat pinak mati. Lasi nelitum kevang kedam abang kostopik, siksakpik. Thangthang niphai nerkep arni West Karbi Anglong Paklo Hingarleng Noren Tokbi Gaonbura methang ahem along sining recho kachethokpon. Karbi Honghari anim lake hokpet angthon kangthim pinak apotsi phisar phusar ongni ingjir phili loksar nisar atum tirim mandet aphi ta kachingki avarsai kelong ke chojun mati sining recho kachethokpon ahut helo. Lasonsi Noren Tokbi alangli ta sining recho chethokponsi habe haren ongni hu ingjir phili kheime ratdet pen labangso along pen chardom chardi ponsi okjor okme rakom rani pen cheron chebak pon longlo. Kurusar Sarsing Tokbi kacherapdun atum Kurusar Joysing Tokbi, Noren Tokbi, Rensing Tokbi lapen Rajen Tokbi, Sonjoy Tokbi, Kumsing Tokbi alanglitum pensi pachun ponlo. Nokbari Kong Habik akehai Longsing Tokbi ahin pensi rakom rani cho jalin ponlo. Kacharkli atum vomut vokan anta mesen me-et pusi Kurusar atum ahin pen than pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong.